Gabaire gari amashemererwa owa Linet Akankwasa bwanyima y'okuhuumurika ahari Masheruka Girls SS Sheema ahu arikuza kukora combination ya BCM stroke ICT kandi aine ekirooto ky'okuba omushaho. Omwishiki Linet twamwakiira yaija n'ebikozesibwa ebi akwetaaga byona nindeeba Madam Sharon Ogi yamutureetera yamushopingira keesi, mattress n'ebindi eby'okugyenderaho nk'omukumanya. Okushoma kw'abaishiki. So nyine amatsiko ngu Linet ku araaza omu bandi abaana, yaashutama yaatebeekana, yaayemanya embeera ye, naaza kushoma. Nkareeba vidiyo ei mwakwatsire mukugamba aha mwana ogu Linet ku ashomire kandi akozire gye. A na za B nyingi kandi most especially omu science subjects. Nakwatwaho nk'omuzaire nanye oine abaana omu secondary nagira nti ogu omwana yakwatirwaho omu myaka egi ebiri eyahaaya tokamanya n'ondiijo obaire atakateekateekire kumukwatiraho akaija amwongyerayo nka aha yunivasite. Kurugiirira oku naabaire ninkyebaasa. Linet naija kuba naashashurirwa Sharon Bashiisha, orikukora na Microfinance Support Centre kandi ahu omugisha ogu gwiziire, akankwasa Linet abaire yaagiire kukora obwa house girl omuri Kamwenge kwonka arugireyo yaahuumurika. Kwonka ku tumutegyereize ku yaija, naashashura fiizi. Kuhika omu mitwaro kyenda n'aha, twagura all requirements byona kandi ogwo omwana taija tihaine eki aine. Kwonka Sharon ku yanteereire esimu yaagira ati omwana ogwo omwihe omu kukora aije aze agaruke aha ishomero. Mbwenu ninsiima Ruhanga tihaine bugarukiro. Abaire naakora obwa house girl. So hati ku banteereire esimu nanye naamuteerera. Yaarugayo hati yaija omu ishomero rya Masharika Girls. Sharon Bashaija atsigire yaashashura fiizi yoona na shopping yoona kandi naija kumuheera mpaka aherize siniya ya mukaaga. Ruhanga obaasize kuretaho enteekateeka egi. Ekindi nsiima Sharon obaasize kunkwatiraho kureeba ngu egi eshaaha I'm looking forward to my dream ahakuba nika ahari Masheruka Girls kandi hariho okunshashurira school fees yampereza buri kimwe kyona eki nkwetaaga. Ninsiima Madamu Sharon ku yaahuriire omuranga ku naataireho ndikutakira imwe aba TV West omwana wangye ku aremirwe kushoma yanteerera esimu yaagira ati omwana ogu ninza kumukwatiraho. Mbwenu ninsiima Ruhanga ninsiima naimwe aba TV West munonga. Lynette araganiise okukoresa amaani obutashwaza omushashuriire kandi aine ekirooto ky'okuba omushaho n'okukwata eka ye aha mukono. Gashakwa Mike Atwakiire.